Kito cek dulu. Surah Al-Anfal ayat 2. "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Sesungguhnya tanda-tanda orang yang beriman itu apabila dibacakan ayat Allah gemetar hatinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, gemetar hati. Tahu ndak eti hati kawan etek tu gemetar? Kok model iko dah kira dulu ah. Tahu ndak taraso dek etek gemetar hati kawan etek tu? Eh, kau nyangko etek gagah ko. Labiah pulo dari 6,2 batang dek. Lain ndak model itu. Ndak ka tahu awak. Nan tahu bergemetar hatinya atau tidak, dia dengan Allah. Itu memang ndak tahu kito. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Apabila dibacakan kepada mereka, di hadapan mereka, ayat-ayat Allah, batambah yakinnyo. Nyo lah yakin dibacakan Al-Quran, badalilnyo, batambah yakin eh. Lai tahu ndak etek urang batambah yakin eh, batambah iman eh, mandanga Al-Quran? Ndak tahu kito, hanyo inyo nan tahu ji. "Wa ala rabbihim yatawak-," hanya kepada Allah dia menyerahkan diri. Ndak yo tahu kito tu doh. Ka mano nyo manyerah, kadang ka usahonyo nyo manyerah, kadang ka haratonyo nyo manyerah, kadang ka kabunnyo nyo manyerah. Apokah nyo manyerah kepada Allah? Kito indak tahu. Hanya dia dengan Allah yang tahu. Tapi hanya itukah tanda-tanda orang beriman? Indak, ado ayat berikutnyo. "Alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Tanda-tanda orang beriman itu yang berikutnya, mereka melaksanakan sholat, mereka mendermakan sebagian hartanya, artinya berinfakkan, menginfakkan harta. Nan duo terakhir ko, bisa ndak awak tahu? Bisa. Kalau dulu nenek-nenek kito batanyo, gaek-gaek kito batanyo, "Lai sumbayang calon mintuo ang tu?" Ndak baitu doh, kasar ya. Banyak. "Lai basah anak janjang mah mintuo ang tu?" Itu dahulu tu. Sabab tando urang sumbayang tu ndak bisa diilangan. Kalau dulu, kalau tando eh. Ha, ndak paralu. Lai ndak sumbayang umak mintuo ang tu, mak tuan ang tu, calon mintuo ang tu, calon mak tuan. Ndak baitu bahaso dulu. Urang tu bahaso dulu anu. Lai ndak basah anak janjang. Baa ko anak janjang? Partamo, urang jarang batarompa. Nan kaduo, ndak ado bak di rumah. Bauduak ka batang aia, sambia pulang, baok embe ketek sabuah, dijenjang isinyo aia, tibo di anak janjang beko dibasuah limo kali sahari. Amuah ndak tagiah tu. Kalau lai urang rumah tu sumbayang tu ditandoi, anak janjang nyo caliak. Akhirnyo lai bajanjang rumah lai. Nah, apo tando lai? Ah, caliak lah, Tek. Kalau bacila lek di siko kain tilakuang, ya, itu tando urang sumbayang tu, yo. Lai ndak bacila lek siko kain tilakuang, Tek? Lai. Tapi kalau lipatan kain tilakuang bacila lek, ah, kalau bisa, kalau etek ditanyo bisa sajo, sumbayang tengok, ah, caliak lah kain tilakuang, di ma latak cila lek. Awak sumbayang nan indaknyo, bainfak nan indaknyo, kalau iman wak kuaik dari kalian leh, picayo lah etek. Kenapa? Tando zahirnya ada dua. Az-zahir yadullu ala batin. Zahir menunjukkan yang batin. Kalau indak lai tando nan duo yang zahir kuaik, berarti tigo nan batin indak lai. Paham ibu-ibu tu? Kalau indak lai tando nan duo ko dek, nan tigo tu indak lai. "Wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir." Sebagian manusia mereka berkata, "Saya, kami beriman kepada Allah, kami beriman kepada hari akhirat." Sumbayang indak kami nyo, ka bainfak indak kami nyo, kalau iman kuaik dek kami leh pado kalian. Iyo, baiman itu, ya Allah. Allah jawab, "Wa ma hum, wa ma hum bimu'min." Yang sebenarnya mereka tidak beriman. Cuba bayangkan ni. Kaya juo etek, bakaya, bakaya lah. Itulah Tuhan tu sering ngecek model itu. Nah, jadi,